Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi, wallahi, tallahi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Demi Allah, kamoe sekalian khadam nanggroe Aceh Darussalam, sekalian kamoe nyang na jabatan maséng-maséng kadar martabat, rayeuk ubeuet, timu barat, tunong barôh, mandum kamoe nyoe, kamoe akan taát keu Allah, keu Rasulullah, taát seutia ateueh huköm Allah ngon Rasulullah. Kamoe akan taát seutia ateueh mandum peurintah khalifah di nanggroe Aceh Darussalam di ateueh nyang hak. Kamoe mandum akan cinta ngon seutia ateueh nanggroe keuneubah indatu nyoe, nakeuh nanggroe Aceh Darussalam. Kamoe mandum akan meutheun dari seurangan musoh, keucuali na masyakkah. Kamoe mandum akan gaséh seukalian ateueh bansa, deungon teumumat ateueh mandum amanah hareuta nyang geupeucaya ateueh empunya milék. Maka, bila kamoe nyoe nyang ka meusumpah nyoe beurkhianat deungon meu-ubah janji lagée nyang ka kamoe ikrar dalam sumpah kamoe nyoe, deumi Allah, kamoe mandum troh kutok dari Allah ngon Rasulullah, mulai dari kamoe sampoe aneuëk cucoe kamoe tron teumurôn sampoe uroe kiamat ngon jiseutôt lé seunjata musoh pat-pat mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe ureuëng ron teuma. Nah, bak ureuëng ron buka Quran bak teungoh. Mat, ya, mat tiga, mat tiga. Mat tiga, ikut. Nah, mat. Nah, peuduek Quran bak teungoh. Nah, lôn baca ilôn ikut. Haba ureuëng ron laén, kon lagée nyoe baiat. Nah, mat. Mat keunan mandum. Nyan keunan beudeuh Quran. Nyaman. Mat bak Quran mandum. Dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Baiat. Baiat. Perjuangan. Perjuangan. Negara Islam. Negara Islam. Aceh Darussalam. Aceh Darussalam. Merdeka. Merdeka. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. والله. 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 تالله. تالله. Deungon nan Allah. Deungon nan Allah. Nyang geumaséh ngon sayang. Nyang geumaséh ngon sayang. Ulôn tuan meusumpah. Ulôn tuan meusumpah. Deungon nan Allah. Deungon nan Allah. Sira ulôn tuan. Sira ulôn tuan. Mat Quran. Mat Quran. Nyang mulia nibak jaroe. Nyang mulia nibak jaroe. Bahwa. Bahwa. Akan ulôn tuan bri. Akan ulôn tuan bri. Nyawöng ulôn. Nyawöng ulôn. Darah ulôn. Darah ulôn. Ngon hareuta ulôn. Ngon hareuta ulôn. Keu ngon tuboh. Keu ngon tuboh. Keumeurdekaan. Keumeurdekaan. Tanoh pusaka ulôn. Tanoh pusaka ulôn. Negara. Negara. Islam. Islam. Aceh Darussalam. Aceh Darussalam. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Meusumpah. Meusumpah. Ulôn tuan meumusoh. Ulôn tuan meumusoh. Deungon musoh negara nyoe. Deungon musoh negara nyoe. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Meurakan. Meurakan. Deungon rakan negara nyoe. Deungon rakan negara nyoe. Ulôn tuan taat. Ulôn tuan taat. Keu negara Islam Aceh Darussalam nyoe. Keu negara Islam Aceh Darussalam nyoe. Ulôn tuan taat. Ulôn tuan taat. Keu huköm. Keu huköm. Negara Islam. Negara Islam. Aceh Darussalam nyoe. Aceh Darussalam nyoe. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Gaséh. Gaséh. Sekalian. Sekalian. Bansa Aceh. Bansa Aceh. Darussalam nyoe. Darussalam nyoe. Ulôn tuan. Ulôn tuan. Meuseutia. Meuseutia. Keu mandum. Keu mandum. Peujuang. Peujuang. Bansa Aceh Darussalam nyoe. Bansa Aceh Darussalam nyoe. Ulôn tuan taat. Ulôn tuan taat. Keu Allah. Keu Allah. Keu Rasulullah. Keu Rasulullah. Serta. Serta. Ulil amri. Ulil amri. Di antara kamoe. Di antara kamoe. Di ateueh nyang hak. Di ateueh nyang hak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Duek beugöt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Pujoe seraya syukur saban-saban geutanyoe puwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Nibak keuseumpatan nyang cukup beubahgia nyoe, Allah ka geubri rahmat keupada geutanyoe mandum sehingga jeuet tameukumpôi bak teumpat nyang cukup mulia nyoe. Bahwa teumpat nyoe nyang tanpa taduga, tanpa takira, geupeutunyok lé Allah sehingga nibak uroe nyang cukup beubahgia nyoe, paih bak uroe 1 Jumadil Awal, bertepatan dengan 527 Milad Aceh Darussalam. Seulaweuet ngon saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau yang setia sekalian, nyang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang terang benderang. Meunan cit kepada seluruh alim ulama, penghormatan lôn tuan nyang cukup peunoh kepada mandum-mandum alim ulama nyang na di nanggroe, baik di dalam ataupun di luwa. Kemudian setelah lheueh nyan penghormatan lôn tuan kepada aduen-aduen lôn nyang leubeh tuha dan kepada adoe-adoe lôn nyang leubeh muda nyang cukup lôn gaséh dan lôn sayang. Nibak uroe nyoe na kheueh beuna tateupeue di geutanyoe saban-saban mandum-mandum bansa Aceh, terutama kepada geutanyoe nyang taklaim droe sibagoe peujuang bansa Aceh Darussalam nyang saat nyoe keubeutulan memang paih ban lheueh tabaiat droe, tapeunyata droe, tapeuseutia droe untuk tapeudong huköm Allah di bumoe Aceh Darussalam Seuramoe Meukah, supaya nak sampoe teuhidang Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal aman. Deungon harapan geutanyoe mandum-mandum seumoga Allah geukabul mandum-mandum nyang taharab nyoe. Maka, kepada syedara-syedara lôn tuan mandum-mandum, saat nyoe nyang ka lheueh tabaiat droe teuh di teumpat nyang cukup beuseujarah nyoe, bahwa teumpat nyoe nyang tanyoe tateupeue saban-saban nyoe na kheueh salah saboh makam daripada cucoe daripada Rasulullah nyang langsong, nyang geutanyoe han ék taduga, han ék tasangka, Allah rupa jih geubeukeuheundak geutanyoe bak teumpat nyoe tameusaboh, sigoe ngon tapeugét acara syukuran dan doa geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang ka syahid nyang ka geuwoe bak Po, nyang leubeh dilée nyang cukup ka beujasa ateueh nanggroe geutanyoe nyang ka geukorbankan droe deumi sampoe nak teugak huköm Allah di Aceh Darussalam Seuramoe Meukah sampoe teuhidang Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal aman, lagée harapan nyang geupeugah, lagée harapan, lagée ramalan nyang geupeugah oleh Nabi Khidir nibak Syekh Abdul Rauf dan lagée harapan indatu-indatu geutanyoe mandum. Dan cukup sungguh sangat beubahgia geutanyoe uroe nyoe ka teumasok ureuëng-ureuëng nyang teupiléh nyang geutunyok lé Allah, sehingga lôn woe lôn tuan keunoe nyang lôn bayangkan barokon bahwa rakan-rakan le nyang ka geupeubuet-buet nyang hana sisuai deungon baiat. Teuma uroe nyoe deungon peunoh bahgia dan ucapan teurimong gaséh lôn keupada aduen-aduen, rakan-rakan mandum-mandum mantong na nyang seutia hingga teudong huköm Allah. Bahwa ureuëng droen memang neupreh keuhadiran lôn watée lôn woe dan sisuai deungon janji nyang lôn peugah bahwa insya Allah lam 2019 lôn akan lôn woe u nanggroe dan lôn peunyata lôn peugah bahwa teukeudi meunyoe memang beurhasil jipeugét milad, beurhasil jipeugét pileg ngon pilpres, maka lôn peugah insya Allah lôn akan lôn peubeureutoh Peue sabab keu jeuet lôn peubeureutoh? Karena deungon harapan supaya nak teudong nanggroe Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman. Sesuai deungon nyang janji nyang ka lôn pernah lôn sampaikan, lôn han lôn tem jikheun Yahudi, karena memang nyan sumpah lôn. Lôn akan lôn buktikan ngon izin Allah meunyoe na umu panyang, bahwa akan teutap lôn beujuang sampoe titik darah penghabisan deungon harapan teudong Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman. Maka daripada nyan, syedara meutuwah, seubeuna jih uroe nyoe deungon sangat seudeurhana geutanyoe ka tameukumpol bak teumpat nyoe, nyang tujuan na kheueh tameudoa keupada ureuëng-ureuëng nyang ka leubeh awai geuwoe bak Allah. Nyan ban. Teuma keu jeuet, walaupun na kadang teujadi kontroversi di antara seukian peurjalanan dalam seujarah nyang ureuëng diklaim deungon beumacam-macam, lôn lumpuwoe daripada dasar seujarah awai, hingga supaya peue, lagée cuntoh nyang ka neueu jinoe, keu jeuet beundera jiteubiet sampoe troh bak limong boh dan lambang lagée rupa. Dari dasar ipat beundera warna ijo, nyang na peudeueng iyup deungon nyang di dalam deungon la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, nyang beumakna nyan dasar teudong Aceh Darussalam, keumudian nyoe karena almarhum wali seuteulah lheueh nyan na geupeugét beundera itam, putéh, mirah dan jampu bintang buleuen lôn gantoe lôn peuduek bak teungoh. Peue sabab lôn gantoe lôn peuduek bak teungoh, lôn peuduek deungon la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, deungon dasar karena Landstede of Aceh Sumatra, visi dan misi Aceh Merdeka, karena di dalam na meutuléh adalah Aceh Darussalam. Selanjutnya, keu jeuet nyoe na mirah, putéh dan biru, dan bak teungoh itam la ilaha illallah dan meunan cit uyueb. Nyoe sibagai tanda, sibagai bukti untuk lôn peugah keupada bansa mandum-mandum bahwa beutateupeue bahwa nyoe Beulanda mantong di ateueh, dan sarong jaroe Beulanda Indonesia mantong di miyueb. Nyoe payah tapriek, payah tapinah dan teumasok nyang uyueb meunan cit supaya nak tinggai lagée nyoe. Watée ka tinggai itam lagée nyoe, itam dan putéh la ilaha illallah, nyoe nyang tujuan nyoe kheueh sibagai beundera prang. Meunyoe nyoe ka jiék di seuluruh Aceh Darussalam Seuramoe Meukah, deungon harapan sampoe teudong Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman, karena nyang tujuan dasar na kheueh lôn tuan beuteudong jiék beundera Rasulullah nyang nyoe nyang putéh dan itam. Teuma keu jeuet lumpuwoe dasar daripada seujarah nyoe, nyoe dari dasar lambang Samudra Pasai deungon bismillah, syahadah, nyoe dasar Samudra Pasai inoe bak teungoh, jiduek adalah rukon Islam. Teuma keu jeuet lôn robah lôn peugét Al-Quranul Karim supaya bék na eunteuk nyang mengklaim seakan-akan Pasai, tapi lôn cok karena seujarah dasar Islam di Samudra Pasai, nyang watée nyan raja nyang ka mangkat geuwoe bak Allah sibagoe Khalifah Sultan Malikus Saleh, tapi mandum nyang nan geukheun keuhidupan peurjalanan peujuangan peureulée di dalam nyan na kheueh peunyempurnaan. Teuma meunyoe ka tapeugét Al-Quranul Karim na ureuëng komplain dan lambang bismillah deungon syahadah ureuëng komplain, beurarti na makna peue tujuan taprang, nyang tujuan untuk tapeudong huköm Allah, untuk tateugakkan kalimah thayyibah la ilaha illallah. Nyang kheueh tujuan daripada utama, keu jeuet lôn peugét PKAD garis miring AM, Pembebasan Kemerdekaan Aceh Darussalam garis miring AM, Aceh Merdeka, nyang pasukan leuem boh nan PIA Tentera Islam Aceh Darussalam. Nyan ban. Jadi, nyoe kheueh visi dan misi lôn tuan, lagée nyang lôn peugah bak rakan-rakan, teumasok beuklam bak syedara-syedara mandum, teumasok beuklam na geujak khalifah geutanyoe nyang leubeh di ateueh lom khalifah nyang kana, nyang geubri tausiah keupada geutanyoe bahwa nyang tujuan dasar na kheueh supaya nak teugak huköm Allah di bumoe Seuramoe Meukah. Nyang tujuan inti na kheueh nyang beuhuköm keupada Al-Quran, hadis, ijma ngon qiyas. Peue sabab? Karena nyang membedakan antara khalifah Islam dengan non-Islam na kheueh, meunyoe nyang Islam peumimpin khalifah, teumpat Islamiyah, huköm Al-Quran, hadis, ditamah ijma ngon qiyas karena Rasul hana lé, hana mungken hana teumpat rujukan. Kemudian nyang penduduk jikheun umat. Sementara meunyoe non-Islam, peumimpin zalim, teumpat jahiliyah, huköm ra'yu, huköm akai, penduduk ikheun masyarakat. Jadi jiôh that beda. Ibarat sibak bak kayée, meunyoe di awak nyoe, meunyoe tapeugah bak keureubeung boh pisang, ukeue geulima, kemudian ôn ka ôn panjoe, hana teupeu kheun. Tapi meunyoe lam Islam jelas bahwa watée geupeugah meuteue bak pineung, boh pineung, ôn pineung, troh bak ukeue pineung. Jadi nyan tujuan dasar. Kemudian saboh teuk, sesuai lagée nyang ka lôn peugah awai, buet nyoe bék neuikot lôn, peue cit neuikot aturan. Peue sabab bék neuikot lôn? Meunyoe neuikot lôn, meunyoe teukeudi lôn salah, payah neupeubuet nyang salah. Tapi aturan nyang ka tapeugah. Teuh aturan, aturan ipat bunoe nyang ka lheueh neubaiat droe. Nyan aturan dasar, baiat sumpah bék meulanggeh daripada nyan. Soe nyang meulanggeh daripada nyan maka gugur. Meunyoe lôn meulanggeh maka gugur. Nyan ban. Neuikot aturan. Baiat sumpah, amanah indatu. Deungon peunoh seumangat peureulée supaya na hikayat Perang Sabi, tujuan keu tapeusemangat droe supaya teudong nanggroe Aceh Darussalam wal aman, nyoe nyang harapan nyang paleng utama. Nyang keuban syedara-syedara mandum, sigoe teuk lôn ulang, buet nyoe neupeubuet bék kareuna lôn, beuneupeubuet kareuna Allah. Lôn salah singoh harôh lagée tajanji nyang ka awai, huköman ateueh lôn 10 kali lipat daripada ureuëng droeneuh. Meuseu droeneuh peugah salah, meuseu ibarat perbandingan tapeugah keunong tampa sigoe, lôn harôh tampa 10 goe sapo lé ureuëng droeneuh, ubena nyang na ureuëng droeneuh. Kareuna lôn ureuëng peugét buet. Jadi meunyoe kon lagée nyan, maka sabe-sabe dalam keuadaan nanggroe teupeubloe. Maka jih lam baiat sendiri pih lôn peugét perubahan. Soe nyang jeuet keu ulée berarti harôh geubaiat droe lagée deungoe bunoe bahwa keunong kutok dari Allah, dari gobnyan troh bak aneuk cucoe, troh bak uroe kiamat. Jadi bék mangat-mangat that jeuet keu ulée, bék enteuk ulée kaya nyang jra nyang keuh anggota. Nyan ban. Jadi lôn rasa untuk uroe nyoe, insya Allah leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mati.